USA International Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Dito'y lagip di napalabas. Ano ko nang Danilo? Di ko na. Katapusan. Nagsoldoan. Adapain. Separation pay. Separation pay? Naglayop ti kumpanya. Ti pabrika. Kad may saka nagsanggasat. Kadag tinalayo. Awanin ti trabaho. No kaanong pa nga adan ni Alvin nga naunang anak tayo ti kolehiyo. Kanadan da desi ni Johnny ti high school. Isumatan ti pa nakapukaw mo ti trabaho. Kasano nga rodin da ito Danilo? Kasanon? Tingkay nang igan, papagayam. Ket may sala nga paset ti pagkasalitaan ni pagayam ti nga Danilo iti probinsya ti Pangasinan nga intay pinauluhan iti Kararag. Dito'y page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award. Yan nagbubuya kayo ita. Madama kayo bubuya, live man, wala ti pa na kayo replay na. Paki-like, paki-share. Ken, no saan kayo pa nga nakapag-follow, paki-follow. Okay ba? Paki-follow. Okay. Ni Manong yun, Nemi na ito, Nemi Ruiz. Ket host iti lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Babayan kini Reynaldo Rey Fiesta iti Honolulu, Hawaii. Ken ti programa ti nga lagip tinapalabas iti Action Radio DCJ Silawag. Iti panangiwat maton ni Station Manager Attorney Nick Malasig II na pangabakan nyo kadag iti agkakatakkel a premyo. Okay ba? Okay. Hintay ito ituloy. Dito yung pakasalitaan ni Danilo. Iti Pangasinan nga Napoluan Kararag. Nga nabimintas tumitlang ng kay Buyain into na 12:30 hanggang alas 2 into na aldaw. Programa tayo nga lagi tinapalabas. Okay ba? Okay. Ket pag-share ko mada ito programa tayo, no, takitang nagbibuya. Okay, ni Estrella Hadukat, mo na nga makitak dito, itinagan na. At share ko mada ito yung page tayo, tapos hindi kasi takit, ada doon tayo matlang adong ken, astamatan, panang i-share ko, kada kitay, gayam tayo, nagbibuya. Okay ba? Okay, demandagan dito'y, third grand finalist tayo, iti panagyaman ken awis na kadigiti agbuy-buyak dun. Third grand finalist, iti Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2026. Congratulations ken ni Mrs. Flor de Luisa Rinien, iti barangay 4A, Paratong Badok, Ilocos Norte, iti parang isurat ni Reynaldo Dagupion iti sumetlaeng nga lugar. Denggan tayo, deto'y panagyaman ken awis ni Flor de Lisa. Agyaman ako na iti Diyos, tanangabak ti pakasaritaan ti biyag mi, no pa'y naladingit unay, ngem ti ud-udi na, ket naragsak kami, ket awisan kayo nga agsurat met, tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Tapno mapadasan nyo met ti mangabak. Isong awisan kay nga rod. Da kayo nga dumdumig ka nagbibuya, kaya no success story ti pakasalitaan nyo, idikit marigrigat kayo, aging kasi maliwanwan kayo, idikit adot problema yung itang okay, yan ti pabiyagyo, i-computer yo sa iyo isend iti email address nga nemiruiz@yahoo.com. Una saan, no saan yung nga kabailan, kat awan ti mang interview ka na kayong writer, siya kung ti mang interview ka na kayo, kasi ti araramidan digiti daduma papagayam. Yeah? Okay ba? Uwan ko na yun. Okay. Mabalin kayo. Ag-message kayo dito page nga Rey Fiesta Sentenciador Award. Una saan, di page nga Dear Manong Nemi, tap na di ka stakit ko na yo, sir, kahit ko ti agpa-interview, iti lagip tinapalabas ko. No, ko na yo,
di kad mayat. Okay ba? Okay. Sige. I-share ko. I-share yung mat kapsat kang gayam. Ya, di kad agbiboya. Awan pa, makita. Ni Australia hadu ka pa lang dito yung madan no. Okay. Ket hindi nga rin ituloy. Nga ibasa natin pakasalitaan ni Danilo iti probinsya ti Pangasinan nga iti pinauluan iti Kararag. Ituloy tayo nga ibasa. Manong nimi gagangay laeng ti pamilya binangon mi kini Rose nga asawak. Siya ket gagangay lang empleyado iti maysa nga pabrika. Idinto ti asawak manong nimi ket taraken ti manok. Ken kastamatan nga agmulmula iti nateng. Ken fruit trees iti likod ti balay mi. Takunana, napialang nga digatangen. Dakkel man ti maitulong na manong. Tano mamigat kami kinelnat nga kamutig rangaw ti kamutig nga nakamatisan nabuguongan ken linengtang itlog ti native nga manok nasalunan ken ti makadakas manong nemi tapno di kasta ket adada pa yung makatulong ti asawat ket manglo iti laba nan anawaek saan nga nasken baka ibagada ket di nga dite ka abaylan no nababalat sweldo. Nagsoldoak manong nemi i-budget nga naimbag ti asawak. Wine. Sadan tumat mabati. Nga idulin na. Nga mabaling nga kaoten in case of emergency. Manong nemi. Nagiti anak mi, di manong nemi rugi na kita. Grade 6, grade 4, grade 2. Ni Alvin, ni Daisy, ken ni June. Amo daman ti tumulong iti trabaho ti balay. Kahit mga stang bakasyon, tultulungan damat ti inada. Iti pa asikaso na kanagiti muna ng anateng iti likod ti balay. Napudno ti tunggal maysa kada kami ti asawak manong nemi adumat digidi babaeng agkida-kida kanyak no way. Sa umat ti mati nga bisyok jak ag sigarilyo. No arak pasarimit may pasubo ak gagang ilaeng mangipatakderak tumet. Ngem saan nakas kadida duma nga minalem nga nakainom daw no minalem nga at sapulan dati arak. Ken saan kang binibiryan dati bigat ken malem, manong nemi. Iso nga nagsweldo akon, kompleto, ngayawat ko kini misis ko. At syempre, hansa madlata maliklikan nga dadigidi kon daway, nga padgan mi wano ma-FTE titong galmay sa kada kami. Kaspang matalged tiniirut, ngayan ayat mi. Ket kan kanayon mi, ngay bagbaga nga awan sa baling aramidan mi, no, di ang kararag kini Apo Diyos. No, adawan, ikararag mi nga sabi ko mata, dumteng, ket ipaay na, ken magunod mi. No, adakam ti pagkad, no, adakam iti makarikrig na kam ti sakit, ikararag mi. Diyos ko, paimbagan na, agasan na. Nainot kami manong nemi, tas tamat na nagitubing, wala na anak mi, makapagtitinulong da, makapagsisinakit da, pipinateg ka na. Ngayon dita, addan iti high school, digiti dua, ngayon inaudi kad addan iti college ni Alvin, manong nemi iti kurso ng criminology. Nalay opak, naawananak manong nemi iti trabaho. Sa nungaro da ito di agsapol man sa bali nga trabaho. Ngayon ka ang kaskarina nga makasapol ka nga dakos. Danilo. Kita gagangin data. Nagkararag tayo nga sabi ko mata makastrega ka dagos iti trabaho. Nagkararag tayo kinapo Diyos nga sabi ko mata. Noan yaman di kasapulan tayo. Noan niya ti awan gata dumteng at tumaod. Nagtaligtakin ko na, nagkararagtakin ko na. Nanuan niya pagkurkurangan tayo ni Apo Diyos ti mga punpuno. Di ba? Kuno saan? Anya tamom. Baka no ito ti plano ni Apo Diyos para kanyak. Nga may kat iti trabaho. Tapno makapagtinulong ta, iti trabaho. Agtraken, kinagmula, kat nagilit ti likod. Di... Tibangir ti alan, bakante deta, naglawa. Nakatuyang-yang nga daga. Apay nga saan nga kasalita yaking kukata mulaan ta.
Danilo nagrikat ti mangrugi. Wen, amin namang rugi ket narikat. Amo mo tinalids mo iti maipagipiti ko Hindi umasidig ta agriculture office. Na dumat di kita mabalintang nga pagdawagan. Na dumat di kita bunong da nga pamphlets. Do kasano iti agmula tinateng ken di kita fruit trees. No kasano ti panagabuno no anya di kita rumbeng nga maaramat nga buno. Ano ka taramatin mo? Ko ganagan organic nga siya tibangan aramid. Di mapanta agdamag no kasano ti agaramid ti talaga nga organic fertilizer. Nagadot ti bang balinta karamiden. Numamuan ta. Diso. Diyos ko. Noan yaman ti plano yung kada kami, Lord. Sanda kam kumabaybayan. Numuna kit ni. Adan iti Kyles ti na una nga anak mi. Pagpangaasiyo. Yung karkararag ti asawak nga sinogodro nga sinarunok met manunay. Nabanggo nga rin kinasarita manunay mi daking kukat daga ket okay kunada. Ti mo nang inaramid mi manunay mi ket gabot adamat separation pay ko manunay mi dejen. Ginaitan mi, pinatraktor mi, sami inaladan, detan. Napanak iti agriculture office manunay mi ket inyuman ko ti problema. Umuna ket garamid kayo ti organic fertilizer. Ado di tari kita nakawarang hanteng ammo nga makatulong ka na tayo. Diyan lugar yun, ado ka tatarakin di baka. Ado sir. Di agpidot ka kadagiti manures ti baka. Dito ni, alam dito. Dito ti kwa. Basahin dito ang instalasyon na ito, nung kasanot ti panagramid iti organic fertilizers. Ubahin nito, dito. Okay? Manures ti baka, 70%. DJ madre cacao, madre cacao diya kaya? Lugar yun? Ado siya. Nagado, kay warang, sige, diya bulong na. Ken garami ado jay, ado. Ken, ukis ti saba, uno saan ket kayo ti saba na ti lambaan. Naglagay mo, makita mo dito, basahin mo na yung pagdatoy. Okay? Ken nakasama tayo, panagsimilya. Talagang mula. Ano pagsibsibog yun sa jay? Naggapo iti bomba. Okay. Ang kaya gataramag ka kita chlorine na, kahit madi para di mula. Dito pa, alam ba dito? Basahin nyo nga bag. Okay? Nung naawan di lugar yo, kalawain nyo matag mula, kalawain nyo matag garamid iti organic fertilizers. Dahil ko kasabulan ti alingta. No, kasabulan ti alingta, masablo nga dalinong na. Ngayon noon alingta na, ma-compose, pa-compose lang, okay lang. Okay? Nagyaman sir. Manong nimi, kaslasan nga mamati, di kiti karuba mi, idi makikita dan ngag-success ramidan mi. Nakalapsat, di kiti mula mi, manong nimi, di kiti tarong, agaroy oyda, sili, agaroy oyda, kamatis, okra, sitaw, tabungaw, karabasa, ori saan nga ba nagtutudo manong nemi kat sudigmat iti pagalaami ti danom agtitindulong kam amin manong nemi di kita anak ko isudat gring nga masapa iti bigat mapandan agsibog sa danton na mga mamigat kami agdupad da mapanagbasa magdadtumaten ni Rose nga asawak iti kwarta nga allowance da sa kamduag subling agasawa iti panakahapag mi manong nemi habag personal na hapag manong ado matibungan di kita papaya mi manon nemi ado di kita agorden arami ti empanada ken daduma pa yung kasapulan ti papaya adamat di kita paluumen mi manon nemi nagtuloy manong nemi ti panagaramid mi panagkastami ti organic fertilizer ket gabuta ado ti sa amin nga maaramat adda umayan gumatang nagsimilya kami pa yan manong nemi ket kami taglako kadagitay maiyamula
dahil na isimilya. Naging kang sa nga napupuutan, ti panaglabas, ti panawen, manong nemi, agraduaren, ti inauna ang anak mi, iti kurso ng criminology. Kastameten, manong nemi, ni Daisy, nursing mit ti kurso na. Kalbasan ti may sangatawan, agraduar tumeten. Nakastrik nga dakos, panong nemi, ti ni Alvin, nga kas PNP member, iti ilimi kalpasan nga nagtraining. Kene pasana iti panagtek na ti board. Nagraduar met manen manong nemi ni Daisy, iti kurso nga nursing, nerwar na met ti board na registered nurse isuna, nakastrik iti baysa nga private nga sikat nga hospital. Si marunong nga naggraduar ni June, manong nemi iti kurso na accountancy. Board passer, nagtrabaho iti bangko. Ngayon tuloy mi manong nemi. Iti pa naggarabid mi organic fertilizers, ken ti pa naglako mi, ken ti pa nagsimilya mi, pa naglako mi kadig ito nga similya, dumaduma klase iti nateng, pa nagtaraken mi iti manok, native, pa nagtaraken mi payen ti kalding, manong nemi, kinada payen taraken mi nga baka. Ket ko na nga rod, digiti anak mi, manong nemi, dagtap trabaho na. Gusto nang, ginana kayo. Oo, ako ginana. Naging nga nagatang min manong nemi ti pagmulmulaan mi. Nagatang mi nga daga. Pimintas ti family house mi. Kaya tinagatang mi nga daga nga ayan iti mini farm mi manong nemi. Isumaten iti nangipatakderan ti balay. Dagiti talungan nak mi idi agka-asawa dan. Siyam, dagiti apo ko mi, manong nemi, ket daragsak ti pamilya ti tunggal may sa kadagitan nak mi. Akasmet iti kinaragsak mi. Awanin ti sapuli mi pa, kinapo Diyos. Gaputan na birtud di kiti kararag mi. Kang kanayo mi nga kararag, sabi ko ma, tagtultuloy ito nga ragsak. Sabi ko ma, daming kantumet tinaranjag masakbayan. Dagiti anak mi, dagiti anak da, dagiti apo ko mi. Dito nga ron, ti pagkasaritak, manong nemi, ket lagyaman naglaunay, tilaing mo nga nang ibasa, ket sabi ko mat, at damat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsanmingan ti biyag. Ito nga lagyaman nga pagayam mo, Danilo, iti probinsya ti Pangasinan. Thank you, Danilo. Thank you, mat kadagiti nagbuya. Ni Opelia Magawisan, stawatan ni Erlinda Estabilio, ni Nena Patricio, ni Rubian Agpawa, Delphin Dumayas. Kumusta ka, Delphin? Agwa, Delphin, agentry ka dyan, lagip tira palabas. Reynaldo Repias, the Sentenciador Award. Sumapul ka karagit, pabalin mong interview na, Okay, datakil lagi di premyo, 50,000, 30,000, 20,000, 10,000, at 5,000. Okay? Okay, kaya sa kikita tayo tumarin na madam, diba? Kasi na ko na nga, nabuya ito, abo ba nga lagip ni Danilo, ngayon nabi minasubit lang ng kay Denggan ito no Aldao, 12:30 nga alas 2, tilagip tinapalabas, lagip DCJC Action Radio Lawag, dati page da, tapos nung nakastagat makompleto yung madang the whole istorya ni Danilo. Dito yung page di parang rin nga pag mas-basak, di abo ba nga lagip, isulat tayo pa ko natin yung pasimsim lang. Okay? Okay ba? Thank you bro. Kikita tayo madamdaman, di naman nung name madamdaman lang, naklagdigos kan mangan.